suka itu nggak gampang. Kayak nyari jarum dalam jerami, kutu di kulit gorila, ikan teri di nasi liwet. Yang kayak begini nih. Belum ngapa-ngapain, udah masinis bae. Pesimis, masinis mah supir kereta. Heh, gue nyonya. Gue nyonya, bro. Bebas. Salah lagi aja, Ayim. Sekarang gini, kalau nggak ada burung pipit yang sayapnya luka, ya minimal lu carilah burung pipit yang terluka hatinya. Yang di PHP-in pasangannya. Yang Ini mau beli mobil apa bawaan? Oh. Makanya bang, kalau dapat rezeki itu bagi-bagi sama orang. Apalagi orang yang membutuhkan. Biar rezekinya tuh berkah. Kalau soal itu mah kagak usah diajarin. Abang sama empok udah sisihin buat anak yatim sama kaum duafa. Kita kan pernah jadi orang susah. Jadi kalau ada rezeki udah dibagi-bagi. Jadi kalau kita susah lagi, banyak orang yang mau bantuin keluarga kita. Hehehe. Jangan ngarepin balasan apa-apa sama sesama manusia. Cuman ngarepin balasan tuh sama yang di atas aja. Tuh benar. Warga, ada yang mau duit nggak nih? Kumpul! Udah bagi-bagi duit tuh. Kumpul! Kumpul! Jadi Empok Umi, Bang Dava, bagi-bagi duit tuh. Dia jadi orang kaya. Ayah juga mau ah. Hah? Empok sampai Bang Dava bagi-bagi duit di pasar? Iya, Nyak. Tadi pas ayah lewat pasar, ayah lihat mereka lagi bagi-bagi duit. Terus belanjanya macam-macam pula. Dapat dari mana itu mereka duitnya? Mereka dermawan banget, Nyonya. Mau bagi-bagi duit. Gak kayak... Maksud lo gue? Ayah nggak ngomong gitu. Ayah denger ya suara hati lo. Lo ngatain gue pelit kan? Lo ngatain gue gak dermawan kan? Hebat, Nyonya. Bisa dengar suara hati ayah. Gue tepok aur-auran lo. Udah, sekarang lo Indun, lo Siti, lo berdua cari tahu mereka dapat duit dari mana. Selidikin. Oke. Assalamualaikum. Nisa. Waalaikumsalam. Indun, Siti. Tumben, nih ada titipan dari Nyak. Katanya, makasih ayah sama Indun udah dikasih duit di pasar. Oh iya, sama-sama. Makasih juga ya udah dibawain makanan. Nisa, sini deh. Kok Nyak sama Babe Nisa kok bisa mendadak kaya? Bisa bagi-bagi duit gitu? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu dong, pan kita CS. Sebenarnya Nya Babe dapat harta dari semangka emas. Hah? Semangka emas? Iya, awalnya Aye ngerawat burung pipit yang terluka sayapnya. Setelah Aye rawat dapat bibit semangka. Pas ditanam gak sehari, numbuh semangka yang isinya emas. Oh, gitu. Nemu burung pipitnya di mana? Di hutan. Oh iya, terima kasih makanannya. Biar Aye bawain lagi ya. Oh, jadi kayak gitu ceritanya. Iya, sampai kita dibawain makanan. Gampang juga ya. Tinggal nolongin burung pipit yang sayapnya terluka, terus dapat bibit emas semangka, belah semangka, ada emas sama perhiasan lainnya. Gampang juga ya dapetin hartanya. Nyak, ayah mah kagak perlu lagi nyari harta gitu. Lah iya, udah kaya. Justru itu, kita harus nambah harta. Pokoknya, ayah kudu dapetin burung pipit yang sayapnya terluka dan yang mau ngasih ayah bibit semangka emas. Jangan serakah, Nyonya. Ngomong apa lo? Maaf, Nyonya. Keceplosan. Misi ayah mau masak orek-orek kuku macan dulu. Permisi. Tolong Bang Bima, tolong Bang Bima. Terima. Mundur, mundur, mundur. Jangan panik, Bim. Kasih jurus harimau. Siapa? Bagus, bagus. Makanya kamu kalau main tuh jangan jauh-jauh. Iya, maaf ya Bang. Ya udah, Ani ke belakang dulu ya. Eh. Kong, ajarin jurus baru dong, Kong. Oh, lu mau jurus yang lain lagi? Iya, Kong. Baik, baik, baik. Udin! Jona! Udin! Jona! Iya Nyonya, ada apa lagi sih? Ada apa Nyonya? Lu tuh ya berdua dipanggil kuping pada kayak petelan semua lu. Ayah lagi dari kebun Nyonya. Ntar kalau misalkan singkong numbuhnya daun sirih gimana Nyonya? Lu kebun dijagain, udah dikunci stang nggak bakal hilang. Lu Jona, Ayo kan jaga toko Nyonya. pokoknya kalau gua panggil langsung ke sini. Toko bodo amat, tinggalin. Terus kalau tokonya kemalingan gimana? Lu ganti. Oh ya, gua ngumpulin lu semua di sini karena gue pengen ngomong sesuatu. Gua mau lu semua tuh harus ngapain diem-diem, Mbak? Ngikut! Mande aja lu. Ini gua ada nasi. Ayo mau lu semua pergi ke hutan, cari burung pipit yang sayapnya terluka. Kalau udah ketemu, bawa kemari. Nanti Ayo kasih hadiah yang spektakuler. Tapi Beb, maaf banget. Nyari burung yang sayapnya terluka itu nggak gampang. Kayak nyari jarum dalam jerami, kutu di kulit gorila, ikan teri di nasi liwet. Yang kayak begini nih. Belum ngapa-ngapain, udah masinis bae. Pesimis, masinis mah supir kereta. Heh, gue nyonya. Gue nyonya bro, bebas. Salah lagi aja Ayem. Sekarang gini, kalau nggak ada burung pipit yang sayapnya luka, ya minimal lu carilah burung pipit yang terluka hatinya. Yang di PHP-in pasangannya. Yang dikhianati sama sahabatnya. Ada kan burung yang kayak gitu? Maaf nih Beb, maaf banget. Itu kita buat tahu hati burung pipit yang terluka itu bagaimana caranya. Ajak ngomong dong tuh burung pipit. Susah amat. Emang Ani Nabi Sulaiman bisa bahasa hewan? Maaf nih Beb, maaf banget ya. Kalau udah stres, mendingan Beb berobat deh. Berani lu sekarang lo sama gue. Sekarang berani lu ngomong kayak gitu lo. Depan karyawan, lu ngatain bini stres. Siapa? Siapa yang ngajarin? Lu berdua yang ngajarin? Lu berdua yang ngajarin? Iya. Siapa yang ngajarin? Hah? Enggak Nyonya, Tuan auto nggak sopan karena Tuan udah nggak tahan sama Nyonya. Sering kan cerita sama kita ya. Betul tuh. Eh, yang gak sopan tuh lu berdua. Lu duduk, gua diri. Silakan, silakan. Heh, sini lo. Ngapain lu nongkrong kayak kucing garang lu? Duduk! Abang. Udah gak betah sama Aye. Udah kesiksa nih ceritanya sama Aye. Kagak Beb. Abang mau Aye balikin ke gunung, jagain mata air, jualan air dari gunung keliling kampung. Mau? Maaf nih Beb, ya. Maaf banget. Abang hilap. Kemarin abang curhat sama karyawan kita. Curhat apa laki ayam malu pada? Hah? Katanya puternya nyonya bodong. Terus user-useran di kepalanya ada 7. Kalau malam Jumat suka keluar tanduk. Bang? Iya. Udah pernah diemut sama gerombolan semut rang-rang? Belum, Beb. Mau kagak?